بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول حاجة نحب نشكر لنوفو أبوني، نقول لهم يعطيكم الصحة ومرحبا بكم في قناتي. Merci beaucoup. وعلى les commentaires encourageants et motivants. C'est très gentil de votre part. Et j'invite les gens qui ne sont pas abonnés, qui s'abonnent à ma chaîne, comme ça, نستفاد الكل. S'il vous plaît. Voilà, le sujet d'aujourd'hui, c'est Octobre Rose, luttant contre le cancer du sein. Que signifie Octobre Rose? ما معنى Octobre Rose? Octobre Rose, je le définis comme une campagne annuelle de chaque mois d'octobre de sensibilisation au cancer du sein. Chaque octobre de chaque année, les spécialistes de la santé essayent de sensibiliser la population de prévenir l'atteinte du cancer du sein afin d'abord de prévenir la maladie et surtout diagnostiquer précocement cette maladie, cancer du sein, qui touche les femmes en particulier et qui est une des causes du décès d'un bon nombre de femmes. Donc, شهر أكتوبر هو شهر توعية لسرطان الثدي. في كل عام les spécialistes, les équipes de la santé, les professionnels de santé essayent يوعيوا la population باش يديبيستيو معناها يديagnostiquيو le cancer s'il y a lieu à temps, comme ça يبداو العلاج بكري précocement et la guérison, le pronostic et la guérison est presque à 98%, 99%, je dirais même à 100%. Donc, d'où l'utilité de la sensibilisation chaque année. Et normalement, chaque المنظمة العالمية تحط أكتوبر، بس هي في الحقيقة c'est à la longueur d'année. Dès que les femmes يشوفوا un dysfonctionnement à leur poitrine, fait des seins, directement le médecin, comme ça, s'il y a quelque chose de méchant, ces femmes, elles sont prises à temps. D'accord, donc, les signes du cancer du sein. بعض الأعراض المرأة لما تلاحظ الأعراض هادو اللي راح نقولهم لكم دركا normalement directement chez un médecin. D'accord, la consultation est obligatoire. وش هما الأعراض؟ présence de nodules ou d'une masse anormale, souvent dure et indolore dans le sein ou les aisselles. بمعنى des nodules، المرأة كي تلقى في صدرها في الثدي تاعها كعابر كيلكو سوا لو فوليوم تاعهم، ولا اون ماس انورمال ماهيش هكذا نورمال. سورتو لي نودول هذوما الكعابر يكونوا خشان يعني دور، داكوغ، وما يوجعوش، ما يوجعوهاش خلاص، هما ما يعملوش لا دولور، ولا تحت الإبط. داكوغ، هذا السين الأول، هذه أول حاجة. موديفيكاسيون دو لا بو، تغيير في اللحمة تاع الثدي، في لا بو. اسبي دو بو دورانج، وش معناتها؟ معناها ديك تشوف اللحم تاعها تبدل. احنا كل مرأة تعرف اللحم تاعها كيفاه زيو. داكوغ، ديك تشوف حاجة مشها نورمال، اي سورتو كي تشوف في المراية ولا تشوف بعين مجردات أو ديريكتومون في اللسان،
تلقى لابو اللحم تاعها شغل فيه نقط شغل كعبة تاع شينا. عفوا. داكوغ. بو دورانج، اون روجور، تلقى الحمورية، شونجمون دو ماملون، لو ماملون واش اسمو لو ماملون الراس تاع لو سان تاعها تاع الدادي، الحلمة فوالا، تلقى الحلمة تاعها تسيح دي جور او لوندومان، ترقد تنوض ولا قاعدة نورمال تحس بحاجة قاعدة تسيح spontanément. Éruption, modification du volume du sein en dehors d'une grossesse ou d'un allaitement. D'accord. Donc dès que تشوف الحلمة تاعها تبدل اللون ولا l'écoulement ولا تجري بحال تصيح حاجة ماء ولا بو ولا دم ولا أي حاجة، المهم تسيح. C'est pas bien du tout. Donc la modification du volume du sein. تلقى par exemple تلقى les seins تاعها normalement يكونوا symétriques قد بعضهم في الفوليوم، في الحجم، في اللون، في لا فورم، في كلش. تلقى ديك تشوف واحدة زي ولا les deux directement تشوف le médecin. Il faut s'inquiéter, il faut voir le médecin. هذا بصح عند لي فام اللي ماهمش بالحمل وماهمش يرضعوا، مشهم في فترة الحمل ولا في فترة الرضاعة. داكوغ. باسكو وحدة تعود ترضع سي نورمال عندها ليكولمون تاع الحليب et tout ça. Donc c'est normal. Donc en dehors de l'écoulement, en dehors de la grossesse et de l'allaitement, il faut aller voir un médecin. ولا تلقى une rougeur، تلقى الحمورية ولا une lésion cutanée comme l'eczéma. تلقى الموديفيكاسيون في لو سان تاعك شغل عندها حاجة حزازة ولا. D'accord. Il faut voir avec le médecin. La perte du poids inexpliquée بدون سبب، تطيح في البوا بصفة جنونية. داكوغ. تطيح في البوا تاعنا لازم تشوف perte d'appétit، تعود المرأة ما تاكلش، fatigue، mais la fatigue aussi. Mais certains signes ne sont pas spécifiques du cancer du sein, au cancer du sein. D'accord. Ces signes peuvent être causés par des affections bénignes. Donc il ne faut pas s'affoler parce que هما دوك المكتب تاع النساء ما يروحوش يشوفوا ميدسان من الخوف. تقول لك ما نروحش، اون سي جامي عندي كانسير، اون سي جامي عندي حاجه، اون سي جامي عندي هاك، اون سي جامي تخليها entre temps. S'il s'avère que c'est un cancer, elle ne fait qu'aggraver son cas. D'accord. Donc ساعات تلقى أنا شخصيا شفت quelques femmes، يعني شفتهم مش sur le terrain كنت نخدم، شفت النساء عندهم des abcès carrément في le sein، ومن بعد après les investigations et l'exploration et tout ça دارت حاجة bénigne inflammatoire، ارتاحوا دواء وارتاحوا لاباس عليهم. Donc c'est pas tous les jours le cancer du sein في les signes هذوم، mais il faut s'inquiéter que de laisser les choses aller حتى s'empirer. D'accord. La seule personne qui est le médecin pourra confirmer la cause grâce à des examens d'imagerie، معناها ولا l'échographie ولا la mammographie ولا. الميدسان يعرف كيفاه يعطيكم les examens à faire ويسكولتيكم بيان، يقلبكم معناها بيان، هو اللي يعرف كيفاه. ونحب نولي تانا فئة من النساء سورتو لي جون مامون هذوما لي جون فام ماريي ولا لي ميم 10 ans 5 ans 6 ans 3 ans et tout ça، اللي يداويو على لا ستيريليتي. دونك النساء اللي يداوي على العقم prédisposés aussi. لماذا؟ parce que هما يعطيهم les traitements les inducteurs d'ovulation et ils bombardéهم si j'ose dire. Donc هذوما les hormones، les traitements تاع les hormones هذوما ils causent aussi des cancers du sein. D'accord. Donc il faut faire attention. Il faut
المرأة بلا ما تروح للطبيب كل يوم كيما تعوم، كيما تشوف روحها في المراية، تقلب روحها، تحس بحاجة ماهيش نورمال، تثبت فيها، تروح للطبيبة تاعها جينيكو ولا ليكان ولا لونكولوج ولا المهم تشوف ميم حتى un généraliste il peut l'orienter. Donc dès que vous aurez هذوما des signes, donc il faut faire attention. والحكاية مش أكتوبر برك، هي أكتوبر باسكو باش الناس يوعيوهم وسنسيبيليزيهم، بصح سي à la longueur d'année. Tous les jours la femme doit t'ausculter روحها sur le plan mammaire, d'accord. Donc ou bien sûr الوقاية واش لازم ياكلوا العباد، باسكو ديما انا في لي فيديو تاعي نروحوا نرجعوا l'alimentation saine. Il faut l'alimentation saine, il faut l'alimentation soit saine. لازم الأكل الغذاء تاع البنادم يكون متوازن وما ياكلوش أي حاجة. دركا الله يبارك عندنا الطب ما شاء الله وكلهم اكسبيريمونتي وكلهم حتى اللي مشوا celui, même le médecin qui ne peut pas régler le problème, ou l'a occupé, ou par un chirurgien, un bloc tout le temps, patati patata, il n'est à la limite orienté contre la bonne direction. Donc, ودرك عادوا الأطباء تاع التغذية disponible في كل بلاصة تاع لوبيتال، في لوبيتال تلقاهم، في لي ديسبانسير تلقاهم، في لي بي ام تلقاهم، في لي بوليكلينيك تلقاهم، هما ولي بسيكولوج. دونك فريمون سي حاجة فورميدابل مانيفيك اي اكستراوردينير. دونك الأكل المتوازن سي تري تري امبورطون، مش غير في الكانسير دو سان، في لي مالادي بريفوا لي مالادي كل. داكور كيلكان كي مانج à la longueur d'année, ياكل الحار، les épices, les sodas, les pâtes، يخربط هكا في الماكلة. دونك وسيرتو ما ننساوش لي ديابيتيك تلمو اللي نهضر عليهم ياسر. دونك il faut faire attention، il faut العبد يثقف صحيا، il faut que les gens se cultivent sur le plan santé، يشوفوا ميدسان ما فيها باس. كاين تحبي تروح عندكم لو غران شوا، تحبوا تروحوا للبريفي ولا تروحوا l'étatique، donc vous serez dans tous les cas vous serez prise en charge. d'accord. دركا اللي وصلوا la vidéo حتى لهنا، اللي وصلوا حتى النهاية، je vous invite à vous abonner. Il me reste plus rien que ma chaîne soit validée, donc c'est un soutien de votre part. Je vous invite à vous abonner. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.